Lungdam kohna le teci panna om lo dan hiam maw, kei hong ding ziau hi ngei. Nungkal a, nungkal sawn hi zaw hi a, Sia Cin Cin in ah a lap loh dan bel hi kei mah, kei a bel mah, manlang leuleu ka hiam bel thei lo. In ah lungdam ko ding ci leng bel tampi tak om mate, tunin i din loh hang zong i vekpi a lungdam ko ding vive. Tuni mahmah zong mate, Topa in hong kepna, Topa hong hopihna, Topa in ah a lauhuai dipkuat patthauh theihna tampi tak sung mah pan, Topa in hong kem mate, lungdam ko ding. Ngaihsun in hi lehang, i husan khat bek zong lungdam koh huai mate, lungdam koh ding vive hi mai. I hu khat vei i san ziau zong tampi man hi mawk e cia maw, kei bang tu kal sung teng pen, kei khawm a ngap lo dep e, kei khawm a ngap lo dep ci ni in, a ngap lo cia ka ngen ngawp ding la om lo, tua ciang ka lutang pen hih phel nat ngawp e maw, hih ka dek khawng na ngawp in, a nga ka ci a sa la hi lo e, cih dan hi na, ngap vet lo in tu nung, tu ma, nung, ni thum ni maw, ni thum ni zan maw le, tua ni zan bang pen ka hu khawng sam mang e. Ka hu sam mang in ah, a koi ka koi mah le a na la hi lo, ka hu sam mang in ah. A bang ci ka le ka hu khawng sam pong maw, kisai kei ta kei cin. Ka lukham pen a sang a koih in ah. Tua ciang, cin awng khe ngawp dan kai ve, tua ciang ka ngei a don nun. Nu nang a bang ci dan, nu nang a bang ci dan, hong ci e. Ka cih nopna, lungdam koh ding vive mate, Topa in husanna hong kawm lai, Topa in ah i vakna, i ciahna khempeuh ah zong Topa in hong kembit lai, Topa hoihna hang bekbek, Topa hang bekbek hi mai e mate, tuni zong biakinn i tun theihna, biakinn ah i pai theihna zong Topa hang bekbek mah ahihna a thakin ah phawk sansan hang in, tuni i vek tangin ah Topa tungah ken ah ko ci ni maw, Topa lungdam lua ung ci. Tuni in ah hih lai mun pan in ah a gen hi ni, hi ni in ah, tuni pen, ken bang gen nuam ka hi hiam cih leh, a dik ka mawte, ka gen nop phadeuh pen bang hiam cih leh, hih teng a bel Bible study ci in ah, ahi zongin tua mun santak ah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Rom a lian 1 mate, Rom a lian 1 a neu 16na. Rom a lian 1 a neu 16na ah bang na gen hiam cih leh, lungdamna thu ka muang mahmah hi. Tua thu pen a masa in Jew mi, tua zomin minam dangte, thu um mi khempeuh a honkhia zo Pasian vangliatna ahi hi ci. Hih tawh ken themcik khat mate, gen beh nuam ing. In a suah thei leh hih tengah, Pu Zek Tha ah hong suaksak un la, hih pen, hih Lai Siangtho tang tungtawnin ah maw, ken a gen nuam hi ing ci. Hih lungdamna thu i cih tak ciangin ah tua i gengen mate, lungdamna thu kici in ah pawlkhat gupkhiatna mate, lam khat panin ah hotkhiatna ci ni in ah, hotkhiatna thu tuni in ah i vekpi in ah i theihsa, i telsa hi mah ta ding hi, ahi ta zongin ah, gen phapha nuam ing. Bang hang hiam cih leh hih lungdamna thu pen vang nei ngiat mate, vang nei ngiat in ah khat veivei ciangin ah en, bang a hong kipiak thong hi napi in, tua hong kipiak thong pen en pen bang ci ding a man neisak lo kha thei e. Tua pen hih lungdamna thu pen bangzah ta vang nei le bangzah ta thupi cih tel hi lehang hih, ei i bang a, a tomin gen hi leng mate, hih gupkhiatna i cih zong, hotkhiatna hi zong, lungdamna thu i cih zong pen, definition khat in gen hi leng mate, suahtakna, bittaka kepna le lauhuaina pan kepcingna cih dan khat maw, definition a gen ni ci leng, hotkhiatna, suahtakna hi nge, hong kihencipna pan suahtakna mate, tua bek tham lo in ah bittaka kepna, tua khit tak ciangin ah, lauhuaina pan kepcingna mate, lungdamna thu ci ciang ahi, Jesu honpa sanziauhna bek hi lo in ah, suahtakna ngiat Pasian hong piak ahihna pen tuni takin ah a masa in ah gen phapha nuam ing. Tua in ah man nambat khatna bang om hiam cih leh, nambat khatna bang om hiam cih leh, mangthan nading pan a hotkhiatna maw, mangthanna panin a hotkhiatna ci. Hih pen koi teng munah mukhia ka hi hiam cih leh, Luka a lian 19 a neu 10na maw. Luka a lian 19 a neu 10na ah i vekin i simkhawm diam? Khia dingin mihing Tapa a hong pai ahi hi, a ci hi, ci. Hih lai munah nambat khatna, a mangthang, a mangthang ngiat ding mihingte pen hong honkhia ngiat i Pasian. Hih gupkhiatna i gen tak ciangin ah mihingte pen bangzah ta Pasian hong it cih pen kimu phapha thei e. Hi ziau a ngaihsun leng hi ziau tawh kibang napi in a hiang ngaihsun taktakin ah den ciang, i theihna zahzah maw tawh en suksuk in hi lehang. Hih a mangthang khate a honkhia ngite Pasian in pen mangthang ding ei mete, a neu cik ei bangmah lopi khat pen zong i mangthang ding, i sih cip ding, i siat cip ding pen hong deih vet lo i Pasian ahihna maw. Tua mun pan mah zong i Pasian in ah hong honkhia ngiat, a tapa tawh hong honkhia ngiat ahihna tuni-in ah thu masa in ah khatna ah gen nuam ing. A nihna hong pai leuleu vo le. Hih lai munah nuntak siat nading pan hotkhiatna ci maw. Hih i nuntak siat nading pan hih deuhdeuh bang pen i nuntak nadingah Pasian in pen maw, nuntakna pen bangci dingah i tu hun semsem ciangin bang mukhia semsem ka hiam cih, i melhoih nading zong hong haza. Maw, i melhoih nading zong hong haza pen kuamah dang hi lo, i galpa. Tua pen bang pan mukhia semsem ka hi hiam cih leh, i banga hi, i khamtheih nguihtheihte. Maw, i khamtheih nguihtheih, a dang tampi zong om kha mah inteh, i khamtheih nguihtheihte pen tuate in a ei pen a hoih kim lai, Pasian in a ei pen a hoih hilhial a hong bawl kim lai, tuate in hong susia hi zen ahi ve. Tuate in khempeuh, tua ciangah i lungsim ngaihsutna mahmah zong mate, i galpa in hong luah thei in ah, tua i lungsim a nuam hithiat dingah om ding kim lai zang, ei pen a hi hilhial a lungnuam takah om ding kim lai zangah, tua mun mahmah pan zong i galpa in hong susia. Ahi hang, tu hih Lai Siangtho Sawltak a lian 20, Sawltak a lian 2 a neu 40 simkhawm phot limlim ni ei maw, hih lai-ah. Tua ciangin amaute thu tampi genthuah in hanthawn a, hih migilote gimthuak ding na tuahkhak loh nadingun nomau mah in na suahtak nadingun lampi zong ciat un, a ci. Hih lai munah bang gen, ei pen i mihoih lote, migilote i tuah bangah a tuak ding i Pasian hong deih vet lo e. Maw, tua ciangah ei pen bangci dinga, ei pen haksatna khawng a tuak ding pen i Pasian hong deih vet lo ahihna maw. Tua khit tak ciangin ah hih banga ei pen i nu sung pana i piana ahi zongin ah i Pasian in ah ei pen a hoih hilhial dingah hong deih ngiat. Ei pen a ithuai ngiat dingah hong deih ngiat i Pasian hi napi in, ahi hanga migilote, a hoih lote ngamtatnate pen en khat veivei ciang tuate munah mate i tuahkhak loh nadingin ah hih lai munah nomau mah mate, nomau mah na suahtak nadingun lampi zong ciat un ci. Hong phal hi lo, i suahtak nading lampi zong ciat un ci ciang lampi om ngeingei cih pen hong theisak e maw. Tua ciangah hih lai munah zong nuntak siat nading pan hong honkhia i Pasian ahih ngiatna thu nihna ah gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah thu thumna ah hong pai leuleu leh. Lauhuaina pan hotkhiatna ci maw. Hih lauhuaina pan hotkhiatna pen Matthai lian 14 a neu 30, 33 dong mate, hih tengah i vekin i simkhawm leuleu diam. Ahi zongin huihpi nung a muh ciangin lau a, tui sungah tum dektak ahih manin, Topa aw, hong hon in, a ci hi. Jesu in zong a khut tawh Peter zamin len a, upna cingtak lopa aw, bangci a hong tuaci muanlah na hi hiam, a ci hi. Hong pai lai uh. Gunkuang tungah a kahtoh khit ciangin huihpi nung a dai hi. Tua ciangin gunkuang sungah a om nungzuite in Jesu bia uh a, Pasian Tapa taktak na hi hi, ci-in a gen uh hi. Amen. Hih lai munah zong lauhuaina panin ah i Pasian hong honkhia ahihna mate. Tu i nuntakna sungah hih lai munah bang gen nuam leuleu ka hi hiam cih leh, i nuntakna sungah maw, ei pen i Pasian in pen a om hithiat ding, amah muang dingin ah, banga lungmuang taka om ding pen i Pasian deihna. Ahi hang mihingte in ah tua pen ki-om lo mate, kilau den hi tengah zong mate, Lai Siangtho na. Ahi hang tua uplahna, muanlahna nei den mah ta lehang i Pasian in bangci, hong lungmuang in ka tanu, lungmuang in ka tapa, nang bang laupih ding na hi hiam ci-a mate, hong honkhia den. Aman, oi, i lau ding pen aman hong deihsak het lo a mate, ei lungmuang un aw, kei hong muang un aw. I muanlahna na leng pan zong mate, amah i koh ciang, aw, Lungmuang in, nang hong ompih, nang hong honkhia lah ding hi lo hi ing ci-in ah i Pasian in hong hopih den Pasian kammal mate, hong hopih den i Pasian kammal hi cih hih lai munah a thumna launa pan zong hong honkhia ngiat. Launa ding zong i Pasian in hong deih hi lo a, tua launa ngiat pan zong hong honkhia ngiat i Pasian hi cih pen thu thumna gen nuam ing. Tua khit ciangin ah thu lina mawhna pan hong honkhiatna, Matthai a lian 1 a neu 21. Mawhna pan hong honkhiatna i vekin simkhawm leuleu ni aw. Tapa khat nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna panun honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. Amen. Amen. Amah in tapa khat nei ding a, tua tapa ama mite mawhna panin a honkhia i Pasian maw. I mawhna pana hong honkhia ngiat i Pasian hi ci. I tel ngaungau ding maw. Hih kei khial i ngei, kei mawh i ngei, ci-a bangci dingah, ei khat veivei ciang mihing ci le sa tawh i om tak ciang maw, khat veivei i khuadak ngam lo, khial i kisak ngaungau hun zong tampi tak om e. Tua khit ciang i maizum, i maimial ngaungau hun zong tampi tak, i suk i suan hun zong tampi tak om mate. Ahi zongin ah i Pasian in tuate khempeuh zong hong maisak i Pasian hi, mawhna panin ah hong honkhia ngiat i Pasian hi, ci-in ah lina gen nuam ing. Ngana ah Pasian hehna panin hotkhiatna. Ama sihna hangin tu-in Pasian tawh kiphawl thei i hih manin, Pasian hehna hangin gimna panin zong hong suaktasak zawkan lai ding hi. Pasian tawh eite in kineih laitakin ama Tapa sihna hangin amah tawh hong kilemsak ahih leh, tu-in Pasian tawh kipawl khinta i hih manin, Khrist nuntakna in eite hong kizawkan ding hi lo ahi hiam, ci mate. Hih tengah ama sihna hangin Pasian tawh kipawl thei i hih manin, Pasian hehna hangin gimna panin zong hong suaktasak zawkan lai ding hi, ci mate. Hong suaktasak zawkan lai ding hi, ci. Tete hih thangah huai pha deuh e maw. Ahi ziau hi lo. Hih sangin ah tua thupi zaw lai, tua hi hong suaktasak zawkan lai ding hi cih pen a suakta khit ngiat i hihna hong genkhiatna maw. Pasian hehna pana ei pen a suakta ngiat i hihna tua hih ngana ah gen nuam ing. Tua khit ciangin ah gukna ah mailam hun ciang dong hong hotkhiatna maw. Hih lai munah pen Peter masa a lian 1 a neu 5na hong hihsak o. Peter masa a lian 1 a neu 5na e. Hih simkhawm ni aw. Note upna hangin ni tawp ni ciangin na ngah ding uh hotkhiatna nomau a ahihna a kilangsak nadingin Pasian in ama vangliatna tawh a hong kepsak ahi hi, ci. Tu laitak bek hi lo maw, tu laitak bek hi lo, bang dong, hih lai-ah hotkhiatna amau ahihna kilangsak ni tawp ni ciang dong a hong honkhia i Pasian e. Tua hi ciangah hih lai munah a diakdiakin ah hih lai munah hih hotkhiatna, hih lungdamna thu i cih pen khat veivei ciang ahi ziau tawh kibang tawh kibangin ah khat veivei ciang kingaihsun ziau thei. Ahi hang ngaihsun taktak hi leng, hih lungdamna thu tel taktakin ah, hih lungdamna thu theih taktak i kam in zong a cin lo e. Gengen ni cin i kam in zong a cin vet lo e. Nasia lua, thuk lua, vanglian lua i ciangah i kam in zong a cin vet lo hih lungdamna thu. Tua bek tham lo a tawpna hih tengah bel ngelh nawn keng in ah, a tawpna bang hiam cih leh i Pasian i pumpi ngiat mate, den a i ka gensa mah bangin ah ei pen i pumpi ngiat zong mate, i Pasian in ah ei pen hong it ngiat, i kha bek hi lo maw, i pumpi ngiat leitungah zong i Pasian in ei a tate pen nuam a sa ding ngiat mate, i lungsim zong nuam a sa ngiat ding. Tua ciang i taksa zong nuam a sa ngiat ding. Tua khit ciang hih i omna bangbang ama i hong hehpihna, ama i hong ngupkhiatna tel tua pen nop a sa ngiat ding. Ciang hih pah veva ding, hau ziazua ding ci lo hi lo napi a, ama kiang pan hong pai daihna mate, daihna, lungnopna pen i Pasian hong piaksa hi ngiat e. Tua hi ciangah hih lai munah en khawm ngeingai hi leng na khempeuh ama i hong hotkhiatsa vive mate, na khempeuh ah ama hong ngupkhiatsa, ama sepsa vive hi cih pen tuni-in ah hih lungdamna thu vangneihna, bangzah tan vangnei a, bangzah ta in ah lian in ah, bangzah ta tangzai cih pen hih a tomin ah hih teng tawh a gen nuam hi ing. Tua hi manin ah hih lungdamna thu, Pasian hong itna, Pasian in ah ama tapa hong piakna pen i kha a ding bek hi lo in, na khempeuh ah hong hotkhia ngiat. I haksat laitak na leng zong amah ko leng hong honkhia ngiat. i maizum laitak zong Topa kei ka maizum ci leng ci-in ah ama kiangah ko leng Topa in khatvei ciang maipakna mah hong pia ngiat i Pasian maw. Bang hang tua ngen ngaungau ka hi hiam cih leh amah pen a tate amah bel hi peuh leng aman ei pen a kuncip ding, a thanemcip ding hong deih lo i Pasian. Amah pen hong lamsang nuam ngiat, hong hoihsak nuam ngiat, hong damsak nuam ngiat, hong sangkoih nuam ngiat i Pasian ahihna maw. Amah i hoihna, amah i ngupkhiatna tua pen a gen phapha nuam hi ing. Tua bek tham lo i nuntakna sungah tuni mahmah a kipan zong, i nuntakna sung i haksatna ahi zongin ah, khat peuhpeuh i tut ciang pua kei kai lo a mate, i Pasian, aw, hihte khempeuh ka Pasian in hong zawhsak sai lo hiam? Hihte khempeuh ka Pasian in tuma kum tuni hun lai-in ah hong zawhsaksa, ama i sepsa hi lo hiam ci-in ah lungngai-in ah i Pasian mah ko hi leng ama vangliatna pen kiciangtan vet lo ahih manin ah aman hong honkhia lai het lo ding hi. Tuni-in ah i lungnuam tak i om ding, leitung mahmah nuam i sak ngiat ding pen i Pasian deihna hi. Amah in a tapa tawh hong hotkhiatsa hi cih tuni-in ah a tom in ah hong gen nuam ing ei. Topa in thupha hong pia ngiat ta hen.